Mann siin. Täna räägin ülevaatusest. Ehk mann napp ja kuulen neid soovitusi avatud südamega. Näen igapäevaselt, kuidas siia jõuavad mootorid, mis pole ammu ülevaatustega korralist hooldust näinud. Tegelikult saavad päris paljud probleemid alguse pisikestest erroritest. Seega, kuule, tekitleke mann ja mõtle, kas sul toimib kõik nagu ülitatult. Need poisid taas siin. Ja tegelikult sama murega. Mõlemad olid saanud liiga rammused kütust. Kuuleme korra. Vahe on aga selles, et see auto käis korralises kontrollis, kust selgus, et toitu võiks teadlikumalt jälgida ning rohkem liigutada. No see mure sai üsna kiirelt korda. Sellel autol aga jäi kontroll ära ja probleem kasvas ajas üle pea seega. Ole teadlik ja lase oma tervist aegajalt kontrollida. Lisaks vaata kogu minu soovituste listi liigun.ee.